Il grande allenatore nel pallone d'estate allena sotto l'ombrellone Disegna i suoi sistemi sulla sabbia Calmo, senza liburi e senza rabbia Bello, bello Oronso Cana Altro mister come te No, non ci sta Oronso Cana Sì, è bello La tua squadra resta sempre in serie Non si può fare un po' più svelto, niente Hai insegnato ai tuoi colleghi Pure ad essere bilingue Sì, sì, bello La b-zona, la tre-zona Ed il cinque, cinque, cinque Sì, sì, carino Ma Fai svegliare ogni campione Quando appare mollo, mollo Con amore tu gli spezzi un menisco e il capo collo Ah, ecco, adesso parto il samba Eh? Oronso Cana Sembra una marcia Non è il fisico che fa la realtà Adesso parte il samba Tu del calcio sei l'esperto ed il pago Bello Però Se partono i vini Niente Sì, sì Mi fa cenno di stare zitto Adesso parte il samba Oronso Cana Dai Tu l'amero Tu l'amero Tu l'amero Beh, indubbiamente è bella Anche perché mi è arrivata così Però a brucia per una sorpresa Non mi aspettavo mai che Minghi cantasse da solo Oronso Cana dedicato a me Quindi mi ha pure commosso Beh, un bello omaggio Un grande personaggio Però con molto onestà Drammatico, drammatico Sì, sì Io mi aspettavo all'improvviso Come i brasiliani Oronso Cana Ma è una cosa così seria Scusate Ma ci ho messo Tanto è la poesia Che sono parole impegnate Sono belle Sono parole impregnate Cioè impegnate di musica Sono pregne Sono parole pregne queste E io ci ho messo anche accordi pregne E quali sono gli accordi pregne? Sì, sì Ho messo diminuite Diminuite mi piacciono In un momento in cui aumenta tutto Diminuite Certo, hai capito Quindi già ci risparmiamo Poi ci ho messo Degli accordi Ci ho messo delle seste Ci ho messo Pure la sesta Ma questo mi rianima Vuol dire che se l'avessi fatto Con un altro cantautore Anche celebre come te No, ma non ci sono Chi mi dà 5-6 Biscrome Oggi come oggi? Tutti dicono Una dozzina Poi la sesta Alla mia età la sesta Ma scherzi Vabbè Vabbè